Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. G'a loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw hui, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ hto maˍ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ lawn hto maˍ piˇ-oˆ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ gaˇ ve nyi ma piˇ laˇ htaˇ, cawˬ la htaˇ, haˆ haˆ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn hto maˍ piˇ-oˆ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ.